Ayan, i-share nyo lang iti programa tayo mga kasin. Tapno na aduduti makangig kadati problema ni Marie iti Middle East. Kasko na iti caption tayo. Dati problema agad panggep ti ayat ti maysa nga ina. Dear Cousin, sakbay mo man nga ibasa dati problema iti biyag, kaya't kay man kablaawan tinaimbag nga oras iyo di Tanemars Studio. Kastamiten kadigiti kapadak nga agbubuya kadati nakapinpintas nakaragragsak a programa yo. Kumusta ka itan Cousin? Awagan latan tinaga na Marie. May saak nga OFW dito'y Middle East Cousin. Addaan ti upat nga anak. Kaya't nabiitak pa'y anabalo. Nga iso tinagrugyan, tinadagsen a problema. Almost 12 years akon nga OFW dito'y Middle East Cousin. Bayad ti panagtrabaho dito'y abroad. Ket adun ti panubok adimteng ti pamilyami. Kang runaan na kada kami nga ag-asawa. Nagbalin a problema mimeten nga agina. Namin ado ang nagbabai dahil di asawak. Namin ado met a pinakawan ko tapnulaeng saan na marakrak ti pamilyami. No sumuko ak idin, tanasakit unay kanyak ti paulit-ulit a panagbababai dahi dilakay ko. Ket dagiti anak ko met ti agpakpakaasi kanyak asaan ko kumanga isinsina dahi di amada. Tadi da kayat amarakrak ti pamilyami. Inpagarop ko kadakwadan Cousin, uray na sakit para kanyak. Kinan ko ti pride ko. Nagpakamartirak, uray no amok nga nadagsen ti riknak kaday di lakay ko. Dimteng ti panaway na gura laeng ti mariknak ken kuana. Awanen day di ayat ko para kinilakay ko. Tila nabati nga ayaten ket para laengin kadigiti anak ko. Gimtijak maawat Cousin. Ket idi nakaputot nilakay ko iti sabali a babae. Kunakken ko ana. Adjakon mapakawan pay isuna. Ket agsina kamin. Uray nagpakpakaasi kanyak dagiti anak mi. Saan ko nasublihanan? Ket nagpakpakaasi dangarod kanyak dagiti anak ko Cousin. Ngem kunak saan ko na mapakawan ti amayo. Uray ni bagada idi nga isuda kano ti mangbantay ti amada tapnon sa anton nga agbabae. Uray ta saan na kanumet nga inanugot nga isunat akin putot tay sikog tay babae na. Uray anya ti bagbagada kanyak idi Cousin kaslawan ti mangmangig ko. Nakapagdesisyon akon saan ko napakawanen wenno saan ko nasublianan dahi di asawa. Di dala ang mutriknak nga agmaymaysa. Agmaymaysa dito'y abroad. Kaskarina ka pakawan. Mangtid ti pamakawan makas di nga paulit-ulit ti pinangloko kanyak dahi di lakay. Idinagawid ak last year, ket pinagtalaw ko nga rod dahi di lakay ko. Isu akin nagkaguradak dagiti anak ko. Nasakit para kanyak nga imbes asyak ti kanunungan dagiti anak ko, ket ti amada pay laeng ti ayan ti simpatyada.
Mabalin nga gapo siguro tati kinabayag ko dito'y abroad. Ket mas asideg tiriknada kaday di amada ngem siya. Dadakkel di kiti anak kon kasin. 19 ti tawen te inauna, idinto at 13 te inaudi. Ket awan pa'y 2 atawen te inaudi idi nagabrodak. Isu nga adayo tiriknada kanyak. Nagsubliak nga rod dito'y Middle East anadagsen tiriknana kaasin. Nagsublimet day dilakay ko di balay mi ta iso ti kadwa dagiti anak mi. Ngem kunak kenkwana nga agsubli iso na iti balay mi ngem saan na kayat asawen agsinublianan kami nga agasawa. Nagfocus ak ti trabaho dito'y abroad. Uray saanin na buo ti pamilya mi. Uray awanan nak ti asawan. Tinasisita launay para kanyak ket matungpal ko ti arapaap ko para kadigiti anak ko. Ti arapaap ko ang makapagturpos da iti kolehyo. Dayta ti rason no apay nga agan anusak dito'y abroad. Ngem sakbay adimteng ti Paskwa idi napalabas atawen kasin. Ket nagbekkel kano day di asawa. Nagbekkel kano isuna iti mismo nga oneg ti balay mi. Diyak mailadawan ti riknak idi kasin kaputaawan ti ayat ko kenkuanan. Ngem biglaan na pukaw tay gurak kenkuana. Asi ti nariknak idi. Asi para kenkuana, ken para kadigiti anak ko, anak ulila ti ama. Ket gapu kaday di apa nagbekkel, day di asawak, ket mas lalo meten a kinaguradak dagiti anak ko. Siya kuno ti gapuna no apay a na-depress ti amada. Siya kano ti gapuna no apay a nagbekkel ti amada. Agsangsangit ak idikasin, ngem saan, gapu ti pan nakapukaw, day dilakay ko. Agsangsangit ak tadyak maawat no apay nga tay ama dalatan ti kanayon daakan kanunungan. Siyak nga ruden, idi namin adulak asinaktan day di amada, kinanunungan dagkadi. Naasyan da ka di kanyak, hindi kit saan. Pero mila unay ti sakit tinakim ko kadakwada kasi. Kurang na lang ay bagak kadakwadan alaksidek isudan nga anak ko. Ngimjak kaya kasi. Uray kasanot pinanggurgura da kanyak na kiti anak ko. Ngit agarin to pay laeng ti panagayat ko kadakwada. Kada makapungtutak kadagiti anak ko, no adda maibagada amadi kanyak. Ket laglagi pekto laengen, laglagi pekto dagiti panawen, nga si kugko isuda. Hindi pinaspasusok isuda. Hindi na ewanak ida. Hindi babasit na pay laeng. Ngem addamit pagpatinggaan ti amin ako nadakasin. Katsakbay ko maamapukaw. Mapukaw ti panagayat ko kadigit anak ko gapoy ti pananggurgura da kanyak. Kat maurnos to ko ma. Na ito'y a problema mi. Na ito'y relasyon mi nga agiina. Iso nga dumawatak man kasin ti balakad ka na kayo. Taparing malawlawagan. Ito'y panunot ko. Kaya lumag-an to'y riknak. Itakit agyan dagiti anak ko kadagiti katugangak. Imbagpay dagiti katugangak na maawatan dak. Saan nga siya? Saan da ka pinabasol? Iti pa nagbekil da di asawa. Agyaman na kasin ti anusip mo nga nangibasa to'y parikot ko. To'y pagayam yo,
Marie iti Middle East. Ay mga kasin, pasensya kayo no sa anak na kaya titipakdaar kada kayo nga dapat kada ito nga panagibasak ti problema ket dapat ada nakasagana met at tissue tas ang wanan nyo tas may isa akmek nga nadala. Apo Diyos ko aya gara ka tagpunas ako ang belatlo aya. Dito pagbunbunas ti buteg ni daddy. Okay mga kasin. Diyos ko, ayan. Ayan, Manang Marie. Paunay mo dati problema mo. Pinagsangit nakmeten, pinagluhan nakmeten. Okay. Ayan mga kasin, mabalin nyo narugyan ti agbalakad para kini Manang Marie iti Middle East. Kaya sabi ko mapalag antay tirik nana. At pudno anadagsin dati nga sagsagabayan na ita nagrigat man ayati kasyay nga inaramid mo amin nagsakripisyo ka para kiti anak mo isupapakan da kay itigura. Po Diyos ko ala nagladingiten ko na ni Manang Nobelin. So sad ko na ni Heaven Madrigal. Ayan ni Jeka Bradilla Cortado mention na ni Yani Valera Barey. Pauna yan kung namit ni Babylin Marukin. Tita Jovita Asto, makasangit pa. Yan, ni MR Cordapia. OMG kung namit ni Manang Mary Ann. Napo Diyos ko, aya. Imbes samot nga maawan ti stress tayo. Dito mga kasingkit, adada may stress tayo. Dito ang problema. Pero mga kasing, dito digito yung problema, digito yung istorya. Dapat pagmayatan na kada tayo namang mangig tayo. Kasi kada tayo nga awanan ti problema kadigiti anak tayo, ma-appreciate tayo iti kinapategda no kakastoy ti mangmangig tayo problema. Iso nga ma-appreciate tayo ti kaadda ti anak tayo. Ma-appreciate tayo ti importansya da ket mapanunod tayo nga nakagasgas at tegayam. Nga adu dit problema tayo. Ngem nagsisimple lagayam a problema digijay ikumparam ti kakastoy a problema. Nagrigat iti para iti maysa nga ina. Nga ti anak na ket gumurgura ken kumana. Apo Diyos ko, ayan. Alagit adamit di kiti gundaway mga kasin nga gumura di kiti anak, nga may kiti simple lang nga gura. Ngayon dito ikit sa bali nauneg ti DJ gura da nga narigat akalyen kaslakan si kuma. Iso nga balakadan tayo ni Manang Marie iti Middle East, aya. Ada siguro ti initial met nga balakad ko ket para kanya Manang Marie agawid ka laeng Kaya, kung na mga kayat mula mapagturbo sudat panagadal. Alagit baka no daytan tumet gura daking kaisot gapuna. No apay nga saan dan tumet maiyulot agbasan. No saan ket agrebelde daking ka. So nga may met agawid kan. Inga ornosin dati relasyon mo kadigiti anak mo. Kaya okay, yung gibasa tayo nga ro din digiti balbalakad yung mga kasin nga into no dati mga agibalakad. Maumpay ni. Agay ni Glenard Lagwa agtang watching from Honolulu. Be strong ate ko nana. DJ lang simple laeng nati balakad na. Be strong. Ayan. Apay awan ni Arsen kasin ko na ni Auntie Mila. Auntie Mila madamat aywan na ken baby Ryzen. Awang kanon ni Marialyn. Di Manang Mercedes galing mong aktor kasin. Best actor ko nana. Apo thank you so much. Aya. Talaga nadalaak dati pa dati last part na talaga nagluwaak mga kasin ya. Baglayan ta nakarede dati tissue. Okay, ni Vanji Penera Hidalgo kunana ditoy. Sender ipakita mlata kadakwada ti ayat mo. Suportaram lata ida. Maawatan da kanto lata basta ipasnek mo at agkararag kin apo. Ta maawatan da ka. God bless sender, ingat ka lagi.
Yan, tama. Ayan, prayer. Don't forget to pray every day. Tapno di kasta malawlawagan met ti panunod dagita anak mo.